Khai le khai le, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah leitung thuthang tuamtuamte gen ni maw. Pakistan gamvai zongin ah Russia te kumpipa Putin heh mahmah in a pauna, Pu Donald Trump in ah a dawnnate ahi zongin ah, tua ciang Zelensky paunate ahi zongin ah, Hamas le Israel te vaite ahi zongin ah, US te vai ahi zongin ah maw, thu tuamtuam Canada te tawh ci ni. Hih tengah i muh lian pen Assam Rifle te in ah Tonsim district ah Saikhumphai ah, ni 24 kha 10 kha 2025 hun in ah a na mat uh thau galvan tuamtuamte hi in ah, hih pen Kawlgam lama hong lut ding hi leh kilawm hi maw. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah mun meltha a vankham a sem ci ni maw. Vankham kham theih tuamtuamna a sem tuate a na huh a na panpih dingah a upmawh uh ci dia maw, a muh uh a mat uh tua pen YMA te in ah amau i khuasung YMA te in ah bang ci hiam cih leh kum 3 sung ensan ding ci in ah, nung heisan ding, nopna dahna a tuak vua le zong buaipih lo ding ci in ah suak ve maw. Awle, tua lampang khawlbawl phot ni in ah, i gen zawk ding in ah Pakistan buaina, Pakistan gam pen buai mahmah uh in ah, bang a buai hiam cih leh ei theih pak ding in ah migilote ci mai ni maw. Migilote in ah Pakistan kumpi galkap lamte nung in ah zong gen khin hang in ah na na kapgawp zanzan uh ahi ve. A yang a khauh pai pian uh hi inteh, kumpi lamte in zong pen tu ciangciang a pen do zo tuan lo uh maw. Migilote pen do zo tuan lo in ah, tua ciang tua migilote in ah hih amau i gen pen KPK ci in ah tua vai lampang maw, tua vai lampang pen thukimpih lo in ah, a zaw deuh in ah gentehna in ah migilo lamte i sawm pen tui vai lam maw, lui vai, lui khaktan ding cih vai khawng pen amau thukimpih hi. Tua ciangin ah tua migilo lamte in ah bang ci gen lai hiam cih leh, hih ko i ukna khuaneu lamah ka lak nasate vuah Pakistan galkap lamte zongin ah, palik lamte zongin ah, thunei lam limlim pen hong pai kei un ci in ah gen hi maw. Hih tawh kisai in ah Pakistan bel ahih leh kumpi hi photphot ahih ciang a koici dan a thuk kik ding cih bel kithei kei in ah, idea tampi tak zong nei kha un ci in ah, Pakistan a do tapong ei theihna bel migilote suak pian mai lel ahi ve maw, kumpi ahi lote bel migilo hi ziau mai in ah, tuate in ah a galkapte khawng uh, a kumpi galkapte le palikte pen kapgawp banah pawlkhat pen taimang uh ci maw. In tu ciangciang dongah Pakistan in ah tua mun kimah pen galkap ahi zongin, palik ahi zongin ah tuate pen puak kik nai lo, lut kik nai lo hi ci in ah gen hi. Tua ciangin ah hih migilote i gam ci dia maw, amau i lak nasate a pen amau a gen uh ciangin ah khuapi panin ah gualzawhna lak sangin ah khuaneu panin ah gualzawhna la toto le hang cih dan khat amau i ngaihsutna hi tuak in ah Pakistan gam pen tua dan a la toto ding dan amau i sawm hi. In Pakistan te zong pen i mu hithiat thei nawn lo kha ding ahi ve maw. Amau zong amau gam sung tawh buai veve uh ahih ciang a maw. In tua hang mah in zong tu ciangciang a pen palik ahi zongin galkapte pen om ngam lo. Mipi galkap bel ci liang kei nin, tapong lamte in ah hong pai kei un, bangbang zong nawn kei un, na ci giapgiap ahih ciang maw. Ahi hang bel sawl kik hamtang dingin bel ki-um mawh maw. Pakistan in pen ko tembul lam a len hi sam hi ve ung in ah, ci dingin ah hun khat ciang pen nasia taka tunglam nuailam tawh vikgawp kha ding ahi ve. In bangbang ahi zongin ah thu khat peuhpeuh i deih dan a kibat kei le zong kikup khawm a mata, hoih taka kikum khawm a, lungkimna thukimna laikung laidal mah tawh gelh a ciapteh ahih kei leh thau tawh tun hih tapongten zong lau. A yang a langlamten hong lelkote tangsuak un ci het lo ding ahih teh, amau zong thau mah tawh hong kuan kik dingin, sihna le manna le tua kimah khantoh ding deih lua kisa, kum bangzah hiam khat khantoh nam thei lo zaw ding hi maw. In hih Pakistan te buaina vai pen bang danin ah hong kilem ta om, koi danin ah hong kithawi kik tam maw taw. Kilemna lamah hong kithawi ding maw, ahih kei leh galvan lam tawh Pakistan te hong kithawi kik zaw ding hiam cih pen kithei lo ci ni maw. Kithei lo hi ci ni. Nihna lut ni. Putin in ah thugenna khauh tak nei giapgiap mawk in ah hih tawh kisai themcik khat gen suk le hang. US te in ah hih Russia te i galte ci mai ni maw, Ukraine te pen thaupi a piak vua, tua thaupi tawh Russia a kap vua leh Russia in, Russia kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, khauh takin ah ka thuk pah kei uh leh zong, bangci dia, a haksa mahmah, a nasia mahmah in ah ka thuk ding uh hi, ci-in hihte gel bel teel zawk sang ding om tuan khol lo thei maw. Khauh takin ka thuk pah kei vua leh, a nasia mahmah in ka thuk ding uh hi, ci tak ciangin koi dan a gen nopna ai tam. Khauh tak cihte galvan tawh kap pah, kap khap pah ziahziah nam ai tam. Tuate a nasia tak cih takte a gam uh kek dia lak tohsak ngiatngiat ding maw cih dan ai zong maw. Ei pau a bel nam tampi takin kikhen thei kei in ah, tua khat zong amau ngaihsutna nei dan hi tuak in ah. Hih tawh kisai in ah Pu Trump in ah dawnna nei in ah, a iang dawng ci leng zong hi thei. Bang hang hiam cih leh Putin in ah a thugen lian leh Pu Donald Trump i thugen pen a hun kiton pian hi ci. Ngaihsutsa tuak a gen uh zong hi in cin maw. Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh mipite mai-ah thu a genna ah, tu laitakin ah hih missile Ukraine te in ah Russia gam a kap nading uh missile thautangpite pen kipia lo hi, ci ve. Tua ciangin ah hih pen a pia bang hi leng, a pia bang hi le ung zong, tua missile pen control theihna ding, lot theihna ding, kap theihna ding pen kha 6 sung, kum lang sung pen sin phot kul hi ci. Tua ciangin Russia gamah hih missile a kilot zenzen, a kikap zenzen leh Ukraine te kap hi lo ding a, ko mahmah i kap hi ding hi, ci-in ah Pu Donald Trump in ah gen ai ve maw. Tua ciangin Pu Donald Trump in bangci gen beh hiam cih leh, hih missile te tawh pen Russia gam pen kikap peuhmah lo ding hi. Ko lang kap lo ding ka hih manun ah, hong kikap zenzen leh ko hi ding a, tua hi kei nak leh hih Ukraine ten pen kap peuhmah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amau pen in ah tun ka pia pah uh zong tu zawh kha 6 ciang kap thei pan ding ahih manin ah, tua sungin ah bangci dia kithei man lo mahmah ding hi. Tua ahih manin i tu tadih in ah na patau kei un, ci-in ah Russia te kiangah a genkholhna suak ve maw. Russia gama kumpi a sem ahi Putin in ah US ten ka gam mite uh company nih a khak pen poi mahmah hi, na ka sa mahmah uh hi. Hih hangin ah ka sum ngahna uh tampi tak bel kiamtuam kha ding hi. Poi mahmah hi, ci-in ah a gen khit banah bang tawh khup hiam cih leh, ahi hangin ka budget uh, ka gampi uh budget hek tuam peuhmah lo ding a, bangmah bel kithei tham lo ding hi. Ahi zongin ka buai tuam loh ding uh hangin ah hong khaksak pen poi mahmah hi, ci-in ah gen a, tua tawh kisai pen Pu Donald Trump in ah dawng kik pah in ah bangci dawn hiam cih leh, aw, hoih ei, hoih ei. Na paunate hoih mahmah ei. Bangmah ka buai tuam kei ding uh hi. Ka gampi budget uh pen ka buai tuam kei ding uh na cih pen hoih ei. Tu zawh kha 6 ciangin ah kitel ding hi. Tu zawh kha 6 en phot leng ai ve maw, ci-in ah nui hiuhiau sa in ah Pu Donald Trump in ah gen hi. Tua ciangin ah Putin in bangci gen hiam cih leh, hih company lian mahmah nih dan na piakna uh hang, na khaktanna uh hangin ah Russia buai lo zaw dingin ah, hih na khaktanna hang un ah leitung pen buai zaw ding hi. Leitungah sum zong, pai zonga sumbawlna lamte pen nakpi takin ah buai tuam ding hi, ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah thumna lut ni. Zelensky pen khual va zin hi. Zelensky pen koi tengah khual va zin hiam cih leh London gam lamah khual va zin in ah, tua tengah bang thu kikum ding hiam cih leh Europe lamte in ah, war kim a om teng in ah Ukraine pen koici dan a panpih ding, a vui a tang tawh panpih ding, kha khat a bangzah, kum khat a bangzah mata, tua le hong tung ding 2026 le 27 sung pen budget bangzah pia ding, koici dan a panpih ding cih hi in ah, hih tawh kisai pen panpih bel panpih thei mah uh in cin, ahi hang a neng a tawng taktak in ah a panpih zawh ding pen mipil misiamte in ah a tuat uh ciang hi thei lo hi, ci uh ahi ve. Bang hiam cih leh gal kidona pen thau tangtang khat lot ziau pen a teng tul a sim bei hi in ah, tua pen ni khat sung bekbek a thau tangpi a lawn bang hi leh, tua khempeuh pen gam khat i budget pen tampi tak a thih zo veve na hi maw. Thau tang a neute hi lo, a liante maw. Tua hi ciang a i a na tuat kholten pen hih pen kum sim kum sim phial a huh tangtang din pen hi thei lo hi. Tun zong a huhhuhte pen a zawm lawh pian hi ta ahih manin ah lem nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh sum om khawm khempeuh tawh kihuh thei lo a, ei gam a ding, amau gam a ciatciat ding uh a themkhat kiginna a koih uh kul hi, ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah huhna pen pia thei mah ding a, a hiang tampipi piak den ding pen baih lo ding, tua ciang zong hi thei den lo ding hi, ci-in ah gen uh hi maw. Tua ciangin ah Russia ten bangci hiam cih leh, i tua dan a a pankhop vua le a khauh zaw in ka kap ding uh hi ci lai ciang maw. Tua tawh kisai zong thu tampi om lai ci ni maw. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tua dan a a pangkhawm dingte in ah bangbang hi leh i sum i pai a cin kei mah le zong, tua i sum i paite pen hih a zaw deuh a Russia te i sum le paite le van gil i kepte pen zuak lel ding hi hang, ci leuleu ei ve. Tuate zuak in ah tuate tawh huh leng Ukraine te ci uh hi. Ahi hangin ah tua tawh kisai in ah bangci dan in ah gen kik uh hiam cih leh a buaina khat hong om in ah, tua Russia te i van gilte, ei gam sunga omte, hong koihsate, tuate pen zuak ding hi leng kuan lei ding cih tawh kisai ah buai lian uh hi. Tua lei hen la a leiten zang kik thei tuan kei leh khiatna om lo ding ahih manin ah hih pen lem lo hi, a ci zong om. A buaina uh pen sum le pai zat cing lo nawn lo ahih manin ah tua hangin ah buai hi pian pen ahi maw. Lina lutsuk ni in ah, a zaw deuh in ah hih Ukraine le Russia zong bang hun teh kilem ding hiam cih bek a kithei khol lo thu hong suak mai ve maw. Tua ciangin ah Russia ten ah drone tawh limtakin ah na na kap semsem mawk ahi ve. Tua hi in ah Ukraine te maw, Ukraine te pen Russia ten ah tu nai mahmah, tua a zin kal mahmah in zong khauhtakin ah na na kap in ah, Ukraine lamah siatna lianpi tung hi kici maw, siatna lianpi tak tung hi ci-in ah tua dan kawmkal a om uh hi ahih manin ah Ukraine kumpipa khual a zin a kilemna a va bawl kawikawi leh Russia te pen heh semsem hi mawk ahih manin ah tua tawh kisai pen Ukraine ten zong thuk kik nuam, khauhtaka thuk nuam, ahi hangin ah thuk nading van le nan nei lo uh ahi ve maw. Tua hanga khualzin kawikawi hi. In ah hih tegel pen bang hun ciang kilem zo mawk nam maw cih ding hi mai e maw. Ngana lutsuk ni. Hamas te le Palestinian te ahi zongin ah, Fatah kici kipawlnate ahi zongin ah, hihte kipawl khawm a Israel te tawh a kihona uh pen, a thukimna uh pen a kithutuak suaksuak zo ding hiam cih ngaihsutna mipilten nei uh hi. Bang hiam cih leh Hamas te le hih Palestinian mite i cih bel a minam genna hi in, Hamas cih ciang thautawi te genna hi in ah minam khat suak lel ahi ve maw. A hiangin ah minam khat sungah amau thautawi thum le li na na om uh in ah, tua pen nidangah amau le amau zong kilem lo a kikapte uh ahi ve. Tua hi ciangah tu in ah Israel pen a gal uh khat ahih mana a kipawl, a kithutuak pian uh tawh hong kibang bek hi in ah, i tua Hamas te le Israel te pen kithutuak henla kilemna deihtakin ah a bawl suak bang hileh, hih Fatah te ahi zongin ah kipawlna a tuamtuamte in ah hih kilemna a lungkim zo mah ding uh hiam cih om ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau hih Palestinian minam sung pan Hamas te ahi zongin ah tuaten thautawi pen khia ding ci hi mawk ahi ve maw, thau khia ding. Tua ciangah Israel ten zong kap kik lo ding ci hi in ah, hih tawh kisai pen kilemna, tawntung kilemna taktak ahi zo mah ding hiam cih pen mi tampi takte ngaihsutna ahi hi. Gukna lutsuk ni. US in Canada kumpipa i kammal zatte a na zak uh takteh a heusuak ahih manin ah sumbawlna khempeuh pen tuni tuhun a kipan kikhak ding hi ci giap mawk ahi ve. In ah tua pen bang hiam cih leh US in ah tax a lak pen ciamnuih bawl pian khat in ah pau in ah tax i lak pen US i itna, i ngaihna, i gam mite i itna hanga tax i lak hi napi in gamdang pana lutte maw. Ahi hangin ah tax tam i lak semsem leh i gam a van man khang semsem ahih manin ah i mipite a gawtgawt hi hang cih dan khat a thu gen se ve. Tua pen Pu Donald Trump in ah hih pen bangma nong muh lohna uh hi. Hih dan a ciamnuih kampau dan khong ahi zongin ah hih dan na kapau pen kilungkim lo hi ci in ah, tuni a kipanin ah Canada te tawh sumbawl khopna limlim pen kikhak ta hi ci in ah Pu Donald Trump in ah gen giap ahi ve. Tua hi cianga tax pen Pu Donald Trump in a gen sawnna, tax pen gam khat a dingin ah a thupi mahmah hi. Tax om kei henla siah phiangsiah i cihte om kei leh gam khat i budget sum zat ding om thei lo ding hi. Tua ahih manin ah tax cih khawng pen gam khat i nuntakna nakpi khat ahih manin ah ciamnuih bawl ding hi lo hi. Kizahtak lohna hi a ci ngiat hi mai ve maw. Tua ciangin ah hih tegel i nihte i thu themcik khat gen pak le hang. Canada cih pen US te in ah US gam sungah gin lutsak dingin ah state 51na a pom ding. Gam khat pen state khat a pom ding maw. Tua pen state 50 US a om khin ahih ciang state 51na hisak ding a ci uh hi napi in ah, a yang tua tawh hih thu teng tawh hong pianto takteh a vai uh pen hong sahto semsem maw. A thu a bel Canada te bel a ut lo hi zaw phot ahi ve. Pu Donald Trump i makaihna sung bang pha deuh a maw. Ut lo in ah ko le ko in ding lel ding hi hong cih dan lai hi in ah, a yang tun sumbawlna le sumzuakna khong khaktan taktak leh bang a ci nam Canada pen a buai zaw veve diam cih zong maw. Tua zong pen mipilte na tuat uh ciangin ah Canada pen buai zaw hamtang kha ding hi. Bang hiam cih leh USA gam i van lei pen tawm lo hi, Canada te adingin ah nuntakna tak hi cih dan lai maw. Tua danin ah gen uh hi. Tua ciangin ah sagihna IDF ten dan, bangci a drone tawh maw, Lebanon lamte pen na na kap gawp ziau leuleu ahi ve. Tua pen bang hanga kap hiam cih leh kitel lian lo napi in ah, hih a langlamte na gen ciangin ah IDF ten drone tawh kap in ah tua tengah civil mi nih si in ah, tua ciangin ah mi nih liam hi. Tua ciang mawtaw khat zong kap uh ahih manin ah tua zong kangtum hi ci-in ah IDF te pen mawhsak mahmah uh hi. Ahi hangin ah IDF lamte in ah a gen uh ciangin ah bangci gen hiam cih leh hih ka kapna uh pen mipi a kikap hi lo a, Hezbollah te a makai te i nasepna muk ahih manun ah tua pen a kap hi ung. Bang hiam cih leh amau Hezbollah te i makai, bang lam a makai hiam cih leh van nawn lam maw, van puak, van nawn, tua lam galvan tua cing, tua dan a hih ding, tua dan cia thu a pia, tuate khat, a makaite uh khat i nasepna muk ahih manun ah tua a kap hi ung ci-in ah, IDF i cih ciangin ah Israel galkap lamte maw, tuate pen hong kiphisian uh hi. Mipi a kap hi lo hi ung ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah a tawpna ah US makai a secretary pa uh ci ni maw, tua pa pen tu laitakin ah Israel gam lamah tun bel ciah khin kha in cin ah a zin hi in ah, tua pa in ah thu a genna bangci gen hiam cih leh Israel te kiangah Hamas te tawh na kidona uh pen na khawl theihna ding uh pen lampi a tuamtuam in a kizong kawikawi hi mah ta se leh, tu tadih in ah Pu Donald Trump i gelna lo buang pen lampi dang kinei vet lo hi. Tua ahih manin ah na vaihawmna khat peuhpeuh vua Pu Donald Trump i vaihawmna pen pom un. Tua lo lampi dang na tot vua le pen lampi dang US in ah kinei ngiat lo hi. Pu Donald Trump i geelna le vaihawmna bek mah US i lampi ding ahih manin ah tua dan nong zuih zawh kei vua le US tawh zong kipangkhawm thei lo ding, i kigal kul ding cihna suak ve maw. Tua ahih manin ah hih vai lian tawh kisai in ah Pu Donald Trump i thu pen hoih pen ding ahih manin tua bek lampi om hi ci-in ah va gen ahi ve. In ah Vice President pa pen va pai in ah amah ciah in US a tun kik khit ciangah, hih a secretary pa uh pen va pai kik pah in ah mat le zet a Israel ah va pai ve. Bang hang hiam cih leh US te i vaihawmna palsat a Israel a gamtat khak leh, min simmawh lo ding ahih ciang maw. Tua khat pen amau zong it veve maw. Tua ciang US in la a ngaihsutna uh la khel sawm lo, a hoih pen dia ngaihsutsa uh ahih ciangah tua hangin ah buaina pen amau kikal ah zong themthem om hi cih zong gen nuam hang. Hamas te ahi zongin Israel te ahi zongin a kuakua pen lungsim themcik khat a khiam, volume bang hileh themtuak a kikhiam kei vua le pen kilemna taktak om thei lo ding ahih manin ah hih tegel mahmah zong hong kilem theih nading pen thupi mahmah ding hi maw. US te i vaihawmna, US te i vaihawmsakna le gam tuamtuam te i hoihsakna pen a pom theih ding uh pen nakpi takin ah thupi mahmah kha ding hi.